Tere kõigile! Kell on saanud märkamatult juba kell 10. Mul on väga hea meel näha, et siin on juba paljud liitunud ja kindlasti lähimate minutite jooksul on liitumas veel osalejad, kes soovivad põnevat uut informatsiooni endaga ammutada. Ehk siis mul on väga hea meel avada meie tänane infoseminar. Me tutvustame siin värsket juhtimisvaldkonna uuringut, täpsemalt siis 2025 aasta tulemusi, mida me siis tegime koostöös Tartu Ülikooli ja Level Labiga. Ja seda on juba tehtud päris mitmeid aastaid ning äge on ka see, et ütleme, et kui pikalt midagi teha, siis tekib ka eelnevat aste võrra selline hea võrdlusmoment. Aga tegemist on väga pika ja põhjaliku tööga ja juhtimisvaldkonna eesmärgiks on anda parem arusaam Eesti organisatsioonide juhtimispraktikatest ning ma tõesti loodan ja usun, et täna siit kõik osalejad, kes on siia tulnud, leiavad nii avaliku kui ka siis erasektori vaatest omale mõtteainest, kuidas siis Eestis juhtimispraktikaid Eesti ettevõtluskonnas edasi arendada. Ja ma tahan kindlasti öelda EIS-i poolt tänusõnad kogu Tartu Ülikooli ja Level Labi meeskonnale, eesotsas siis Maja Vati, Anne Reino, Merle Raun, Tauno Õunapuu, Krista Jaakson, Brigitta Mass ja Delis Lauringson. Ja ilma pikema jututa ma soovin teile sisukat kuulamist ja annan sõna esinejatele üle ja loodan ka, et kellel tekib põnevaid küsimusi, siis kasutage kindlasti seda chati, mis meil siin Teamsi grupis on ning seminari lõpus siis saame ka neile vastata. Aga Anne, sõna sulle. Aitäh, Siim, selle toreda sissejuhatuse eest. Tere tulemast kõigile webinari. Mina olen Anne Reino majandusteaduskonnast Tartust ja teen siis algust juhtimisvaldkonna uuringu tutvustamisega. Nii nagu Siim juba ütles, et tõepoolest seda uuringut on tehtud juba omajagu aastaid, nimelt esimene valmis 2005. aastal ja iga 5 aasta tagant see uuring kordub väikeste variatsioonidega, nii et tänavu on juba see 5. kord uuringut teha. Nüüd kõigepealt, et mis me seekord siis tegime, et millest tuleb juttu, millistest andmetest me räägime. Selleks, et juhtimisvaldkonnas saada hea ülevaade nii laiuti kui süvitsi, me oleme kasutanud siis erinevaid uurimismeetodeid, ühelt poolt kvantitatiivandmeid, viisime läbi küsitluse ettevõtete seas, olime väga õnnelikud, et meile vastas 462 juhti. Tegemist oli veebiküsitlusega, üsna põhjalik, väga palju erinevaid teemasid, erinevaid tunnuseid ja kui pärast seda webinari saab avalikuks uuringu raport, siis te näete, et tegelikult me ei ole piirdunud mitte ainult küsitluse andmete analüüsiga, vaid me oleme tegelikult seostanud need tulemused ka ettevõtete majandusnäitajatega. Ja tänagi siin ettekandes me kasutame sellist näitajat nagu lisandväärtus töötaja kohta. Nii et kui me räägime kõrgest ja madalast lisandväärtusest, siis me oleme osalenud ettevõtete kohta, kasutanud majandusnäitajaid ja jaganud valimi tertsiilideks. Nii et need 1/3 ettevõtetest, kes kuuluvad ülemisse tertsiili, neid me siis nimetame kõrgema lisandväärtusega ettevõteteks ja vastavalt, kes kuuluvad alumisse tertsiili, nemad on siis madala lisandväärtusega ettevõtted. Aga see lisandväärtus siis tõepoolest kujuneb selle valimi põhjal. Seega ühelt poolt me kasutame kvantitatiivandmeid. Ja teisalt me viisime läbi intervjuusid juhtidega, toimus mitu fookusgrupi intervjuud, individuaalintervjuud, toimus ka siis teiseste andmete analüüs, nimelt on tehtud võrdlus teiste riikidega, et kuidas toimub teistes riikides juhtimisvaldkonna arendamine, millised on juhtimispraktikad. Lisaks on veel tehtud täiendavaid uuringuid meie poolt, näiteks tippinnovaatorite uuring, siis uurisime seda, kuidas ettevõtted strateegiaid ellu viivad, mis on seal takistused, kuidas töötajaid arendatakse ja ka vihje andmise uuring.
Et nagu te aru saate, siis andmeid on kogutud päris palju. Me absoluutselt täname kõiki, kes on panustanud, juhid, kes oma aega ja energiat panustasid sellesse uuringusse. Täna kindlasti selle 45-50 minutiga me ei anna täit ülevaadet uuringust. Pärast webinari saab raport avalikuks ja raporti juurde tegelikult kuulub ka interaktiivne andmelaud, mida täna webinari lõpus ka tutvustatakse. Nii et pärast on kõigil võimalik põhjalikumalt ja just nimelt nagu kaevuda nendesse andmetesse, mis teid huvitavad. Ja raport loomulikult sisaldab lisaks joonistele, numbritele ka hulgaliselt tsitaate. Et mina usun, et see on päris kasulik ja põnev lugemine. Nüüd, millest me täna juttu teeme? Me oleme valinud välja mõningad teemad. Need on siin slaidil näha, et me alustame trendide ülevaatest, siis räägime ekspordist, planeerimisest, kindlasti innovatsioonist. Kindlasti väga oluline teema on täna meil tehisaru rakendamine ettevõtetes, ka see, kuidas töötajaid arendatakse ja kõige lõpus põgus ülevaade, et mis on siis toimunud võrreldes 5 aasta taguse uuringuga, et kuidas on juhtimisvaldkond arenenud ja muutunud. Aga lähekski kohe trendide juurde. Üks küsimus, millele me uuringus keskendusime, oli see, et millisena tajuvad täna ettevõtjad, ettevõtete ja organisatsioonide juhid väliskeskkonda. Ja me palusime hinnata, et kui olulised on erinevad trendid nende tegevusele, nende tegevuses võib-olla järgneva 3-5 aasta jooksul. See loetelu trendidest oli pikem, aga siia slaidile said kõige olulisemad. Et nagu te näete, siis valdavalt 97% vastajatest ütleb, et majandus- ja maksukeskkond on trend, mis mõjutab neid väga oluliselt või oluliselt. Teise olulise trendina tuli välja töötajate ootuste muutumine ja väga selgelt tajutakse, kuidas uus põlvkond töötajad ootavad töökeskkonnalt ja juhtimiselt hoopis midagi muud kui varasemad põlvkonnad. Tööjõupuudusest ei vaadatud loomulikult mööda, see on oluline aspekt, mis mõjutab, aga ka ütleme siis top 5 jõudis küberjulgeolek ja andmekaitse ning kliimamuutused. Ja ma arvan, et see ei tule tegelikult üllatusena. Seega saab öelda, et juhid tajuvad täna väliskeskkonda muutlikuna ja see esitab päris palju väljakutseid. Nüüd huvitava asjaoluna tuli tegelikult esile, et mõnes mõttes avalik sektor ja erasektor elavad pisut erinevates maailmades. Ja mitte ainult siin trendide juures, vaid ka mõne muu teema juures tuli üsna hästi esile, kuidas avaliku sektori ja erasektori organisatsioonid näevad asju erinevalt või need väljakutsed nende ees on erinevad. Ja nimelt avalik sektor tajus trendide poolest kõige enam sellist tööjõuga seonduvaid asjaolusid, et tööjõud vananeb, tööjõu nappus on, ka see, et töötajate ootused on muutunud. Seda loomulikult pidasid oluliseks ka erasektori ettevõtted, aga pigem erasektor näeb, et see on väljakutse, millega saab hakkama, aga mis võib-olla neid rohkem mõjutab, on majanduskeskkond, maksukeskkond ja regulatsioonid. Ja kui me räägime regulatsioonidest, siis need seostuvad hästi tugevalt rohepöörde ja kliimateemadega. Nüüd huvitav oli vaadata sedagi, et kas see trendide taju on kuidagi muutunud 5 aasta jooksul, et sama küsimus ju küsiti ka 2021. Siit jooniselt te näete, et tõepoolest see majandus- ja maksukeskkonna muutumine, see on tegelikult olulisemaks trendiks kujunenud, ehk et sellega täna ikkagi ettevõtted arvestavad märksa enam kui 5 aastat tagasi, aga võib-olla kõige suurem nihe on toimunud küberjulgeoleku riski ja andmekaitse nõuete karmistumise osas. Et täna ikkagi praktiliselt kõik ettevõtted, organisatsioonid tunnistavad, et küberjulgeolek on üks teema, millega tuleb lähitulevikus väga tugevalt tegeleda. Ja see mõjutab nende tegevust väga oluliselt. Ja samavõrd oluline ja suur selline edasiminek on olnud selles, mis puudutab automatiseerimist, sealhulgas siis robotiseerimine, digitaliseerimine ja kõik need teemad.
Samuti, kui te siit jooniselt vaatate, siis kui 2021 umbes kolmandik ettevõtetest tajus, et Eesti rahvastiku vananemine on üks trend, millega tuleb tegeleda ja kuidagi leida lahendus, siis täna tajub seda juba 67% vastajatest olulise mõjutegurina. Ja samamoodi on tegelikult aktuaalsemaks muutunud kõik see kliimamuutuste ja rohepöörde teema. Nii et võib-olla kokkuvõttes siin saab öelda, et tegelikult tegevuskeskkond on 5 aasta jooksul muutunud oluliselt turbulentsemaks ja tegelikult ka keerukamaks, ehk et neid selliseid trende, mõjutegureid on palju rohkem kui 5 aastat tagasi, millega siis organisatsioonid peavad hakkama saama. Ja kui nüüd võrrelda, et kas on mingi erinevus selles, kuidas näevad kõrge ja madalama lisandväärtusega ettevõtted neid majanduskeskkonna trende, siis jah, üht-teist torkab silma küll. Et mida saab öelda, madalama lisandväärtusega ettevõtted pigem ei saa öelda, et nad eiravad neid trende, aga nad võtavad seda kuidagi kergemalt ja pigem nad keskenduvad sellisele igapäevasele ja rutiinsemale, operatiivsemale tööle. Ja nad tegelikult võib-olla ei teadvusta väga teravalt, et mis hakkab toimuma ja kuidas need trendid neid ikkagi tulevikus mõjutavad. Ehk nad tegelevad tänase päeva küsimustega. Kõrgema lisandväärtusega ettevõtete fookus on selgelt tulevikul ja nad proovivad neid trende arvestada rohkem strateegilises planeerimises. Ja veel üks huvitav teema, võib-olla mis eristab kõrge ja madalama lisandväärtusega ettevõtteid, on see, et kui kõrge lisandväärtusega ettevõtted ei näe maksu- ja majanduskeskkonnas ütleme sellist väga olulist murekohta, siis madalama lisandväärtusega ettevõtete jaoks see kohalik keskkond on palju suurema tähtsusega, kui me räägime sellistest mõjuteguritest. Ja siinkohal ma arvan, et oleks huvitav edasi minna juba konkreetsemalt eksporditeemadega, sest ka see on üks kindlasti väga teravalt väliskeskkonnaga seotud teema. Ja annangi üle nüüd jutujärje Krista Jaaksonile. Aitäh, Anne, siis mainis, et strateegiline planeerimine iseloomustab just kõrgema lisandväärtusega ettevõtteid. Aga üks meie uuringu järeldustest on hulgas see, et ega plaanide puudumist ei saa meie ettevõtetele küll ette heita. Et nagu te siit slaidilt näete, siis eri valdkondade plaanid on ikkagi valdavas osas ettevõtetes olemas. No kui nüüd vaeslapseks siin midagi pidada, siis on see just nimelt see ekspordi ja rahvusvahelistumise plaan oma 38%-ga. Kui nüüd soovida leida selles midagi positiivset, siis võime tõdeda, et see on 5% punkti kõrgem, kui see oli 5 aasta taguses uuringus. Aga tegelikult, kui me arvestame, et see on ikkagi nagu sektorite ülene näitaja ja me tegelikult avalikult sektorit ilmselt ei eelda oma teenuste eksporti massiivselt, siis tegelikult see olukord rõõmustav ei ole. Me küsisime ka seda, et mis on olnud teie arendusvaldkonnad viimasel paaril aastal ja nägime siis, et vähem kui kolmandikul, et siin on siis näha, et 31% ettevõtteid ütlevad, et eksport on nende jaoks olnud oluline arendusvaldkond. Te näete siin paremal all slaidil ka ühte tsitaati meie vahvalt fookusgrupis osalenud juhilt. See ilmestab seda, et eestlastele on omane selline tagasihoidlikkus ja see ei aita meie rahvusvahelistumisele sugugi kaasa. Aga see üleskutse siin konkreetselt rääkida suurt ja võimast juttu oli suunatud ka meie kõrgematele riigiametnikele, kes meie mainet rahvusvaheliselt kujundavad. Nüüd rahvusvahelistumist teha nagu üksinda on päris keeruline. Ja selle aasta uuringu üks fookusteemasid oli ettevõtete vaheline koostöö ja selle algatamine. Ja eeskätt siis meid huvitas just selline tootlikkuse tõstmise eesmärgil tehtav koostöö. Alustuseks ma mainin seda, et koostöö on juhtide hoiakutes kindlasti positiivne nähtus. Võib-olla ta ei jõua aga kahjuks nii tihti tegudesse.
Me näitame selle slaidil nüüd sellist ettevõtete osakaalu, kes on just need passiivsed, et nad ei tee kas üldse koostööd või kui nad teevad, siis mitte omal algatusel. Ja eksporditulpa tuleb siis tõlgendada nüüd niimoodi, seesama siin kõige ülemine, et 2/3 meie valimist ei tegele sellise tegevusega, mistõttu nad ei tee siis ka koostööd. Aga kus seda koostööd rohkem on, natukene on siis ressursside ühiskasutuses, just tootlikkuse tõstmise võtmes ja ligi pooled ettevõtted teevad koostööd tugiteenuste osas. Aga ma ütleks siia, et nüüd kõige huvitavam oli vast selle koostöö juures selline rahvusvahelise koostöö osakaal ja seda me nägime rohkem tootearenduses ja materjalide sisseostus ja logistikas, et materjalide sisseost logistika, see on nagu loogiline, täiesti ootuspärane, aga just see tootearenduse pool rahvusvahelises võtmes oli huvitav. Nüüd, kuna see rahvusvahelist koostööd väga palju just ei ole, siis me uurisime, et mis seda takistab. Ja meil olid sellised etteantud variandid ja te näete, mis need barjäärid siin valdavalt on. Aja ja raha puudus siin vaevalt kedagi nüüd üllatab, et see kõige kõrgem tuleb, aga võib-olla lihtsalt huvitav oli, et see tuli suures osas avalikust sektorist, isegi rohkem kui erasektorist. Aga see oli just see küsimus, kus me nägime ka väga selgeid erisusi Eesti-siseselt, regionaalselt ja need 2 boldis välja toodud tulpa siin vähene usaldus, riskide kartus või sobivate partnerite puudus, need tulid just siis Ida-Virumaal asuvate ettevõtete vastustest. Me võime oma fookusgruppide najal väita seda, et ettevõtted, kellel on välja kujunenud sellised koostöövõrgustikud või koostööformaadid väliste partneritega, olid mitmes valdkonnas paremas olukorras. Alates seal sellest, et regulatsioonide muutustega ollakse paremini kursis kuni mingisuguste innovaatiliste rakendusteni välja. Ja siin slaidil koos tsitaatidega on meil sellist 4 olulisemat sellist koostöökimpu, kellega siis positiivses valguses seda mainiti. Et esiteks kindlasti klastrid ja katusorganisatsioonid. Võiks isegi öelda, et kui teie valdkonnas on klaster, kes on vähegi toimiv ja te sinna ei kuulu, siis liituge juba täna. Et see oli tõesti ettevõtetelt väga positiivset vastukaja saanud formaat. Üllatuslikult võib olla ka konkurendid kui koostööpartnerid selles valguses, et just rahvusvahelistumise teemal öeldi, et isegi Eesti suurettevõtted on tegelikult rahvusvahelistumiseks liiga pisikesed ja siin on vaja seljad kokku panna, et välisturgu hõivata. Koostöö ülikoolidega siin tooksin välja, et me ei räägi siin üldse mitte ainult Eesti-sisesest koostööst, vaid oli ka rahvusvahelisi näiteid. Ja viimasena siis sellised kontserni kuuluvad või grupi ettevõtted ja jällegi need ei pea olema väliskontsernid, vaid võivad olla ka Eesti-sisesed grupid, et see tundus, et annab kohalikele ettevõtetele sellise teadmussiirde osas päris hea eelise. Ja nüüd selle ekspordikoostöö teema kokkuvõtteks toome siis jällegi välja, et mis siis eristab kõrgema ja madalama lisandväärtusega ettevõtteid. Ilmne oli see, et kõrgema lisandväärtusega ettevõtted tegelesid ekspordiga, madalamad ei teinud seda. Kõrgema lisandväärtusega ettevõtted tegid rahvusvahelist koostööd ja tegid seda siis just toote ja teenuse arenduse valdkonnas. Madalama lisandväärtusega ettevõtted pigem siis koostööd ei teinud üldse. Ja kuna me küsisime ka ettevõtetelt nende omandivormi küsimustiku lõpus, siis lihtsalt panime tähele seda, et kõrgema lisandväärtusega ettevõtetes oli rohkem esindatud välisomanikke, mis siis võib-olla seletab sellist just nagu välist orientatsiooni ja koostööd ka. Nüüd järgmise teemana peatuks lühidalt töötajate organisatsiooni arendamisel.
No mäekõrguselt on peamine arendamisfookus olnud organisatsiooni põhitegevus ja siin nagu ei taha seda kuidagi nagu kriitilisena välja tuua, vaid see on nagu on. Aga kui me vaatasime sisse organisatsiooni kultuuri, strateegilise juhtimise ja sellise kesk- ja esmatasandi juhtide arendamisse, siis me pidime tõdema, et erasektor nende asjadega ei tegele. Või tegeleb ikkagi väga vähe, sest kõik see panus, mis te siin nende tulpadena näete, see tuleb praktiliselt avalikust sektorist. Ja samas meie fookusgruppides, kus olid ainult erasektori ettevõtted, siis nende juhtidega vesteldes me saime aru, et töötajate arendamine on nende erialas valdkonnas väga oluline ettevõtetes, see on väga soositud, sellele pööratakse palju tähelepanu, kulutatakse ka päris palju ressursse. Nii et see siis saigi põhjuseks, miks me sellele slaidile sellise pealkirja panime. Ja kui me nüüd zoomisime sisse kitsalt nüüd juhtimiskompetentside arendamisse, siis sellel slaidil on välja toodud top 10 sellist moodust, kuidas juhtimist arendatakse. Ja see on nüüd selline nagu lisauuring selle suure küsitluse kõrval, mida me tegime koostöös palgainfoagentuuriga. Ja võib-olla alustuseks ütleks siia veel, et me nagu nägime, et siis 18% ettevõtetest, kus vähemalt 6 töötajat töötab, ei tegele üleüldse mitte mingisuguse juhtimise arendamisega, et ülejäänud siis kasutavad valdavalt siis sisseostetud juhtimiskoolitusi, sisekoolitusi, et siin on mõnes mõttes võib-olla oodatav tulemus, aga kui me nüüd sinna juurde uurisime seda, et kui tõhusaks neid erinevaid juhtimise arendamise mooduseid peetakse, siis neid skoore te näete siis kasulikkuse hinnang siin vasakul slaidil 1-4, et mida kõrgem number, seda kasulikum see või tõhusam see moodus on juhtide meelest. Siis see pingerida oleks nagu kaunis teistsugune. Ja kõige tõhusamaks mooduseks peeti hoopiski seda, kui on oma töötaja mentoriks või coachiks juhtimisküsimustes ettevõtte sees. Aga mida meie siin slaidil ise tahame rõhutada, on siis see, et tasemeõpe tuli selles kontekstis nagu üllatuslikult kõrge tulemusena välja. Ma ütleme üllatuslikult siis selles võtmes, et 5 aastat tagasi, kui samuti uurisime seda, et kuidas juhid ennast arendavad ja kui kasulikuks nad mingeid erinevaid mooduseid peavad, siis tasemeõpe ei olnud küll mingi tegija toona. Et selles suhtumises tundub olevat nagu väga suur muutus olnud. Ja need tsitaadid, 2 tükki siin on siis meie fookusgruppidest jällegi, mis siis korduvalt tõid välja seda, et see juhtimiskompetentsi tõstmine on selline pikaajaline laia pildi andmine, et seda ei saagi teha sellise väikese, lühikese koolitusena. Jällegi ütlen kindlasti, et on väga häid täiendusõppeprogramme, aga kõik need peaksid olema siis ikkagi sellise pikemaajalise suunitlusega selleks, et olla tõhus. Siit edasi annan sõna Maajale. Nii, tere ka minu poolt. Minu roll on siis alustada sellise teemaga nagu kontrollimine ja kontrollimine on üks juhtimise põhifunktsioonidest, mida me vajame selleks, et aru saada, et kui kaugel me eesmärkidest oleme ja milliseid korrektuure me peaksime tegema. Mida me siis uurisime? Me uurisime Eesti ettevõtete juhtidelt seda, et mida kontrollitakse ja kui intensiivselt seda tehakse. Ja intensiivsust me määratlesime siis igapäevaselt ja igakuiselt ja kvartaalselt ja 2 korda aastas ja kord aastas ja mitte kunagi. Teie ees on siis tulemused, mis näitavad seda, et mida ja kui paljud ettevõtted kontrollivad. Ja selgelt on näha, numbrid näitavad, et üle poolte ettevõtetest kontrollivad töötulemuste kvaliteeti
ehk see on siis domineeriv valdkond, mida kontrollitakse. Peaaegu sama palju võib öelda, et tegeletakse töötajate distsipliiniga, vaadatakse, kui varmad on töötajad järgima sisemisi reegleid, siis töötajate tööpanuse hindamisega, õigusaktidega vähem kui kolmandik ja ka rahaliste vahendite kasutamisega, kontrollimisega tegeletakse. Nüüd, kui vaadata seda erinevusi, et kui suur on erinevus neil, kellel on kõrgem lisandväärtus ja kellel on madalam lisandväärtus, siis meie tulemused võimaldavad öelda, et kõrgema lisandväärtusega ettevõtetes kontrollitakse pigem tulemuste kvaliteeti ja madalamaga lisandväärtusega ettevõtetes pigem distsipliini ja tööpanust. Ehk tõepoolest see majanduslik mõõde eristab kontrollimise sisus pisut ettevõtteid. Ja kui panna veel siia juurde teisi andmeid, mida me siis kogusime, me siiski saame väita, et otsustamisvabadust on kõrgemal lisandväärtusega ettevõtetes tunduvalt rohkem. Ja siia oleme ka pannud ühe sellise tsitaadi, mis proovib rääkida nendest põhjustest, et miks siis see kontroll on ajuti või mõnes ettevõttes liiga tugev. Küsimus on usalduses ja see juht, kes siis siin, kellele me viitame, on öelnud, et ma lihtsalt ei usalda veel piisavalt, et lahti lasta. Ja ma usun, et see mõtteviis on meile paljudele omane, et me peaksime sellega alustama sellist sisemist debatti. Kui nüüd kontrollimise teema kokku võtta, siis on veel paar sellist mõtestamise kohta, mida ettevõtetes võiks arutleda. Nimelt tuli välja, et ei ole suuri erinevusi väikeste ja suurte ettevõtete vahel kontrolli intensiivsuses. Siin võiks mõelda seda, et tõepoolest, et kas suured ja väikesed ettevõtted on siiski nii ühetaolised oma toimimises, et see kontrolli intensiivsus on sarnane, et selle võiks ettevõtte sees läbi arutada. Teine asi, mida võiks arutleda, et mis on need valdkonnad, mida üldse ei kontrollita. Ja kui vaadata meie tulemusi, siis mingis valdkonnas on kuni 13% ettevõtteid, kes on teatanud, et nad üldse ei kontrolli ja hästi huvipakkuv oli, et näiteks 13% Tallinnas Harjumaal asuvaid väikesi teenusettevõtteid ei kontrolli mitte kunagi seadustest ja õigusaktidest kinnipidamist. Et siin on mõttekoht see, et kui meil sisemist kontrolli ei ole, et kas see on siis tööpõld välisele kontrollile. Terve rida selliseid küsimusi ettevõttes, eriti just siis, kui protsessid muutuvad, tuleks läbi arutada, aga kontrolliga võime öelda, et kontroll meil nii, ja nüüd liigume edasi järgmise teema juurde, mis on ka seotud natukene kontrolliga. Nimelt, meie uurimuses on terve rida andmeid selle kohta, et kuidas Eesti ettevõtetes tehakse innovatsiooni. Ja innovatsiooniga seotud andmete vaatamisel me saame öelda seda, et mulle meenus üks selline klassikaline uurimus, mida nimetatakse SOLO, kus tuuakse välja SOLO paradoks ja mis on saanud oma nimetuse nobelist Robert Solow järgi, kes 1987. aastal ütles, me näeme arvuteid igal pool, välja arvatud tootlikkuse statistikas. Ja kui me vaatame Eesti innovatsiooniga seotud andmeid, siis tekib täpselt samasugune tunne, et me näeme innovatsiooni igal pool, välja arvatud tootlikkuse statistikas. Miks? Nimelt, meie arvates on seal tekkinud sellised pimenurgad või asjaolud, mis jäävad kahe silma vahele, mis omakorda tingivad seda, et innovatsiooni toimetamises on terve rida probleeme. Ja mõned siis nende juured, mida ma siis tahaksin välja tuua.
Nimelt suur probleem on selles, et seda, mida tehakse, ei väärtustata ja seda, mida tehakse, ei tajuta väga täpselt. Konkreetsemalt. Meie andmed näitavad, et Eesti juhtide arvates on innovatsioon vaid see, mille tunnuseks on radikaalsus. Ehk innovatsioon on oma olemuselt radikaalne. Mis sellest tuleneb? Sellest tuleneb see, et seda samm-sammulist või inkrementaalset innovatsiooni alahinnatakse. Et need, kes seda teevad, need ei pea seda millekski liiga eriliseks. Teine pime nurk võib-olla tekib sellepärast, et kui me kuulame, mida innovatsioonist räägitakse, siis peamiselt räägitakse uuest tootest või uue tehnoloogia rakendamisest. Jällegi, mis kuulmata jääb, on organisatsiooni innovatsiooni roll. Ehk millised juhtimispraktikad muutusid, rakendati, kuidas otsustamine ümber jagati. Kõik need tunnused, mis viitavad organisatsiooni innovatsioonile, neid igapäevases kõnes liiga palju ei kasutata. Ja mis sellest tuleneb? Sellest tuleneb vähene võimekus mõelda, kuidas luua innovatsioonitüüpide rakendamise sünergiat. Ja miks see on problemaatiline? Just sellepärast, et paljud teadusuuringud, nii rahvusvahelised kui meie uuringud, on näidanud, et innovatsioonitüüpide kombineerimisel, teineteise täiendamisel saadud sünergia võib tootlikkust isegi 2- või 3-kordistada. Kui me seda pimenurka lahti ei aruta, siis seda ressurssi on meil väga raske kasutada. Tõsi, me vaatasime ka natukene seda radikaalse innovatsiooni poolt, et kuigi öeldakse, et ettevõtetes maksimaalselt võib-olla ettevõtetest 5% on võimelised tegema radikaalset innovatsiooni, siiski me tahtsime näha, milline on Eesti ettevõtete potentsiaal. Ja nimetagem seda radikaalse innovatsiooni kultuuriks ja teie ees on siis tulemused. Me kasutasime 2 uurimismeetodit, siin küsitlust ja siin on ka tippinnovaatorite kaasusuuring. Nende puhul siis saab välja tuua, et millised hoiakud ja milline praktika toetab radikaalset innovatsiooni või sellele vastandub. Mis on hästi esindatud Eesti ettevõtetes. Võib seda, et tulevikuorientatsioon, nagu te näete, on suhteliselt hästi iseloomustab neid. Riskivalmidus on isehinnanguliselt ja ettevõtetes küllalt kõrge ja ka toote idee eestvedajaid märgatakse. Aga need tunnused, mis siis alaesindatuks jäävad, on toote konkurents või kannibalism ehk teisisõnu öeldes, kui on hea ja toimiv toode, siis Eesti ettevõtetes ei ole valmidust seda uuega asendada. Samamoodi võib öelda, et ettevõtlikkuse stimuleerimise võimalused on kaunis väikesed või neid alahinnatakse. Ja võib-olla veel eraldi välja tuua see, et otsustamise autonoomia ei iseloomusta ettevõtteid liiga hästi. Praktiliselt olematu on sisekonkurents, mis siis on selles klassikalises uuringus välja toodud, et see on üks radikaalse innovatsiooni justkui tulemusi. Ja kui nüüd see seostada lisandväärtusega, siis järgmisel slaidil on siin näha seda, et millised seosed siis radikaalse innovatsiooni kultuuril on millised seosed on lisandväärtusega. Kui jällegi võib öelda, et suures pildis kõrgema lisandväärtusega ettevõtetes on esindatud kõik tunnused nagu tugevamalt, see iseloomustab neid hästi, suudetakse probleemideta pakuta uusi tooteid, ollakse ka see toote kannibalism on nendes ettevõtetes palju tugevam. Nad on orienteeritud pigem tulevikule kui minevikule. Siis, mis on oluline tunnus ja seotud selle otsustamise ja kontrollimisega, et on väga palju detsentraliseeritud, neis rohkem. Kuid siiski võib öelda, et see on üks mõtestamise koht, sellepärast, et vaid 6% ettevõtetes teevad keskjuhid otsuseid ilma tippjuhtkonna nõusolekuta, et see on üks üldisem järeldus.
Ja võib-olla siit edasi enne järgmist teemat saabki öelda, et kus on nagu kiire arenguruum, mis tuli välja, et tõepoolest need kõrgema lisandväärtusega ettevõtted tunnustavad loomingulisi ja uuenduslikke töötajaid rohkem kui madala lisandväärtusega. Aga üllatuseks oli hoopis see, et üheski ettevõtete grupis ei vastanud keegi variandiga iseloomustab väga hästi. Ehk see tähendab seda, et valdavalt seda tehakse, aga see ei ole Eesti ettevõtete juhtiv tunnus ja siin on suur arenguruum. Siit annaksin edasi juttu üle Merlele Level Labist, kes siis järgmised teemad üle võtab. Aitäh! Ja mina omalt poolt jätkan siis töökeskkonna teguritega, organisatsioonikultuuriga ja kõigepealt siis sellega, et mis motiveerib töötajaid, mis on töö huvi säilitamise ja tõstmise peamised tegurid. Ja uuring tõigi selgelt välja, et juhid mõistavad väga hästi töötajate väärtust ja juhtide rolli töötajate tööhuvi säilitamisel ja tõstmisel. Ja kõige olulisemaks peetakse just neid tegureid, mis loovad turvalise ja toetava tööõhkkonna. Formaalsed hüved ja lisahüved mängivad oluliselt väiksemat rolli. Kõige olulisemaks hinnatakse üle kõikide organisatsioonide, mida me küsitlesime, siis sõbralikku ja ühtehoidvat kollektiivi ja konkurentsivõimelist töötasu. See on siis nagu number 2 tegur on see töötasu. No töötasu on alati olnud muidugi ka kõrge motivatsioonitegur, aga ta ei ole number 1. Kuigi erasektori ja avaliku sektori motiveerimistegurid siin kattuvad, siin on välja toodud siis top 5 mõlema puhul, siis joonistub välja üks selge erinevus. Avalikus sektoris on esikohal huvitav vaheldusrikas töö, mida erasektori esiviisikus me praegu ei näe. Ja seevastu siis erasektoris mängib olulist rolli arendav ja toetav juhtimiskultuur, mis avaliku sektori prioriteetide hulka, just selle top 5 hulka ei kuulu. Huvitav ja vaheldusrikas töö, seda pidasid vähem tähtsaks erasektori suuremad tootmisettevõtted, kus tööülesanded ongi rohkem standardiseeritud ja protseduuripõhisemad, et sellepärast see võib-olla siis tuli rohkem välja just avaliku sektori ettevõtetes ja vähem erasektori ettevõtetes. Kui me läheme nüüd edasi siin psühhosotsiaalsete riskide juurde, siis tegelikult turvalise ja toetava töökeskkonna loomine ka eeldab, et organisatsioon tegeleb teadlikult psühhosotsiaalsete riskide ennetusega. Ja töökoht ongi turvaline, kui näiteks töökiusamisest on võimalik seal turvaliselt teatada, sellest võib rääkida ja see ei ole kuidagimoodi tabu. Ja ka juhtimise tasandil tegeletakse sellega, juhtumite lahendamisega. Me küsisime, et kuidas organisatsioonid ennetavad psühhosotsiaalseid riske organisatsioonis ja see tuleb välja, ei ole süsteemne tegevus, see on ebaühtlane. Ennetamiseks kasutatakse kõige rohkem riskide regulaarset hindamist, mis tegelikult on ka töötervishoiu seadusega kohustuslik ja on olemas siis ka organisatsioonides ka paljudes kontaktisik. Konfidentsiaalne teavituskanal on 37% organisatsioonides siis olemas, aga ka siin ei täideta tegelikult siis seadust. Ja kahjuks ainult 17% vastajatest on märkinud, et on toimunud koolitus juhtidele psühhosotsiaalsete riskide märkamiseks ja ennetamiseks. Ja see viitab, et juhtide roll nende riskide teadlikul juhtimisel ei ole kindlasti piisav ja piisavalt teadvustatud, sest just juhtidest algab ka see, kas konflikte märgatakse, kas neid lahendatakse ja et need konfliktid ei arene edasi siis töökiusamiseks. Kõige vähem kasutatakse tööheaolu digilahendusi praegu, tehisalul põhinevaid tööriistu 5%, et kuigi tehnoloogilised võimalused on olemas, siis ei ole need psühhosotsiaalsete riskide juhtimise praktikas veel laiemalt juurdunud.
ja töökiusamise, ahistamise, diskrimineerimise esinemine, et rohkem tuleb ette suuremates ettevõtetes ja avaliku sektori ettevõtetes. Ja see on ka võib-olla loogiline, sest suuremates organisatsioonides on juhtumite võib-olla ametlik registreerimine tõenäolisem, seal on ka vastav kord olemas ja kontaktisikud, et kuidas seda teha, juhendid töötajatele. Väiksemates ettevõtetes see võib-olla ei ole nii reglementeeritud. Ja sagedasem esinemine võib olla seotud siis ka töökorralduse suurema keerukusega, rohkem inimesi ning kõik see suurendab konfliktide tekkimise võimalust. Siis vaatasime ka neid ettevõtteid nüüd, kes pidasid oluliseks tehisaru rakendamist ja joonistus võib-olla välja selline ettevõtete profiil, et need ettevõtted, kes pidasid oluliseks tehisaru, on ka paindlikumad, kasutavad rohkem kaugtööd, nad on strateegiliselt teadlikumad, analüüsivad rohkem oma, mitte siis oma, vaid ka välist ärikeskkonda ja siis nende ärikultuur on usaldavam, inimkesksem, nad on delegeerivamad, annavad keskjuhtidele suurema otsustusvabaduse ja tugiprotsessid on tugevamad. Et need ettevõtted, kes siis pidasid tehisaru oluliseks, need ettevõtted samal ajal pidasid ka lähiaastate mõjuteguritena olulisemaks küberjulgeolekut, automatiseerimist ja töötajate ootusi ja vastupidi, et need, kes siis ei pidanud tehisaru nii tähtsaks, siis nende jaoks ka need mõjutegurid ei olnud nii suure olulisusega. Et sellised seosed joonistusid üsna selgelt välja. Siin nüüd varasemalt me ka rääkisime sellest, et seda juhtimisuuringut on tehtud juba alates siis 2010. aastast ja 5 korda ning vaatasime, et mis siis selle aja jooksul on need kõige olulisemad muutused nende juhtimisuuringute puhul välja tulnud. Ja uuringute võrdlus näitab selgelt, et on toimunud nihe selle aja jooksul juhtimispраktikates ja ka tajutud keskkonna mõjudes, et 2025. aastal joonistub välja oluliselt laiem, teravam riskiteadlikkus organisatsioonides ja ettevõtted tajuvad neid globaalseid trendide mõju oluliselt teravamalt. Ja eriti selgelt tõuseb esile majandusmaksukeskkonna roll, mida peetakse siis 2025. aastal ettevõtete tuleviku kõige kriitilisemalt mõjutavaks teguriks. Oluliselt on kasvanud tööjõuga seotud trendide tähtsus, tööjõupuudus, rahvastiku vananemine ning töötajate ootuste muutumine, mis siis mõjutavad üha enam strateegilisi valikuid. Ja oluline uus suund on töötajate rahulolu teadvustamine, seda on muidugi ka varem teadvustatud, aga näitab, et arvestatakse inimressursiga üha rohkem ja et see on võib-olla järjest tõusev trend ning et strateegilise planeerimise tegurina on seda ikkagi järjest rohkem arvestatud. Ning tehnoloogiliste muutuste puhul nähakse samaaegselt nii võimalusi, automatiseerimine näiteks, kui ka ohte või riske küberjulgeoleku puhul. Tulemused viitavad ka sellele, et võrreldes varasemate aastatega on ebakindlus muutunud suuremaks. Ettevõtete jaoks see ei ole ainult selline ajutine kriis, vaid strateegilise juhtimise selline püsiv lähtekoht. Ja juhtimise meetodite osas on ka üks huvitav tähelepanek, et kasutuses on, juhtimismeetodite kasutuses on vähenenud siis selliste klassikaliste universaalsete mudelite roll, näiteks siis äriprotsesside ümberkorraldamine, tasakaalus tulemuskaart,
terviklik kvaliteedi juhtimine, et need sellised juhtimismeetodid on oluliselt vähenenud, nende kasutus tahaplaanile jäänud, need siin punaste ringide sees, kui te vaatate, kuidas neid on kasutatud varasemate uuringute järgi ja nüüd viimase uuringu järgi. Ja mis on siis rohkem kasutust leidnud, kasvanud on huvi andmepõhise, agiilse, jätkusuutliku juhtimise vastu, et need on sellised juhtimismeetodid, mida järjest rohkem on hakatud kasutama. Ja muidugi on veel siin erinevaid teisi juhtimismetoodikaid, mis on võib-olla tulnud, vahepeal on hakatud rohkem kasutama ja nüüd on jälle hakanud natukene taanduma, et juhtimismeetodites toimuvad, ütleme siis, muutused üsna kiiresti. Et võib-olla näiteks coaching või iseõppiv organisatsioon või sellised meetodid. Täna me ei jõua anda ülevaadet kõikidest tulemustest, mida me uuringu käigus leidsime, aga neid on võimalik lugeda uuringu raportist ja samamoodi meie uuringu tulemusena lisana valminud siis veebipõhisest interaktiivsest juhtimistöölauast. Ja praegu tutvustaksime siis kiiresti ka, mis see veebipõhine interaktiivne juhtimistöölaud endast kujutab. Ma annaksin sõna Brigittale, kes teeb lühida ülevaate, et milliseid tulemusi on võimalik sellest juhtimistöölauast näha, vaadata ja saate ise selle põhjal siis tulemusi graafilisel kujul veel üle vaadata. Et Brigitta, kas sa võtaksid siit üle ja näitaksid seda töölauda? Ja, suur aitäh, üks hetk ma kiirelt vahetan siis ekraani jagamise ümber. Nii ja peatselt siis peaks ka Võib-olla ma vahele siis ütlen seda, et lisaks sellele, et on valminud raport, et me tegelikult oleme kirjutanud ka ühe ingliskeelse kokkuvõtte uuringust ja ta ei ole mitte niivõrd selline tõlge eestikeelsest raportist, vaid pigem sünteesiv ja sellise eesmärgiga ingliskeelne kokkuvõte, mida tegelikult on võimalik ka välistele koostööpartneritele jagada. Et see võib-olla julgustab ka siia investeerima ja näitab Eesti ettevõtteid sellises positiivses valguses. Ja ka see peaks siis kodulehele saama üles õige pea. Aga võib-olla Merle, et nii kaua kui me tehniliste probleemidega jändame seal, et võib-olla sa tegelikult saad rääkida edasi ja teha ära nii-öelda sellest esitlusest kokkuvõtte ja siis, kui andmelauda saame näidata, saame seda kõige lõpus näidata. Nii on võib-olla kõige parem, jah, me teeme seda kohe korda selle probleemi. Ja, mõtlesin seda sama, et võib-olla ma lähen kokkuvõttega siis praegu edasi ja tuletaks ka meelde, et kui kellelgi on küsimusi, siis neid saab chatti lisada ja kõige lõpus me jõuame ka võib-olla mõne küsimuse võtta. Aga mida öelda kokkuvõtteks ja mida võib-olla võtta kaasa sellest tänasest esitlusest ka siit, et mis määrab täna ettevõtte edu, et edu ei määra kindlasti üksik otsus, vaid laias laastus 4 sellist tähelepanekut, et kas me suudame teadmised ikkagi ellu viia, kas me suudame kohaneda kiiresti muutuvas ja ebakindlas keskkonnas,
Kas me näeme trendides pigem võimalusi ja lõpuks, et kuidas me ikkagi juhime inimesi, sest inimesed määravad meie edu ja inimesed on kõige väärtuslikum ressurss. Et ettevõtted tegelikult teavad täna üsna hästi, mis neid edukaks teeb. Probleem ei ole teadmises, vaid selles, kuidas neid järjepidevalt neid teadmisi ellu rakendada. Ja sageli, kui millestki puudu jääb, siis jääb puudu võib-olla oskustest või lihtsalt distsipliinist ja järjekindlusest teha neid asju süsteemselt ja ellu rakendada teadmisi süsteemselt. See tuli üsna selgelt uuringust välja. Ja teiseks siis tänane keskkond on väga ebastabiilne. Tehnoloogia, tööturg, regulatsioonid muutuvad kiiresti. Edukad ettevõtted ei reageeri lihtsalt muutustele, vaid mõtlevad pikemalt ette, kohandavad oma tegevust teadlikult ja vähem edukad ettevõtted siis jäävad pigem lühiajalise reageerimise tasemele. Suured trendid nagu rohepööre, tehisaru tekitavad ettevõtetes nii ebakindlust kui ka uusi võimalusi ja näeme, et juhid on teadlikud nende mõjust, aga sageli ollakse veel ka ettevaatlikud katsetamise faasis. Ja see tähendab seda, et potentsiaal on kindlasti olemas, aga seda ei kasutata võib-olla täielikult alati ära. Et siin on mõtlemise koht. Ja lõppkokkuvõttes taandub ikkagi kõik inimestele ja juhtimise kvaliteedile ja juhtimine on muutumas järjest professionaalsemaks. Seda peetakse oluliseks üha rohkem ka pehmeid väärtusi peetakse olulisemaks ja töökeskkonda. Ning motivatsiooni keskmes ongi valdavalt siis turvaline, sõbralik töökeskkond, ka töötasu, aga kõrgemat lisandväärtust pakkuvates organisatsioonides ja ka avalikus sektoris kujundavad tööhuvi üha enam siis töö sisu ja arenguvõimalused, mida tasuks siis silmas pidada ka kõikidel organisatsioonidel. Et siinkohal ma kokkuvõtte lõpetaksin ja küsiksin, et kas nüüd me oleme valmis näitama ka siis seda juhtimistöölauda. Nii peaks nüüd õnnestuma, jah, et proovime siis. Suurepärane. Mingil põhjusel jah, ei saanud vahetada seda. Ja, aga Brigitta, palun. Ja, nii, nüüd peaksite ilusti nägema siis selle raporti tegelikult teist lehte. Lähen korra tagasi ka esilehele, et kui siis lingi pealt avada, tulebki esmalt esileht, millel on siis ka detailne kirjeldus, kuidas seda kõige mugavamalt kasutada. Ja siia sisse on pandud kohe siis ka teemalingid, millele klikkides jõuab siis ka vastava sektsiooni graafikutele. Aga siis kuna seda teksti siin ekraanilt võib üpris väiksena praegu kuvada, et siis ma räägin need teemad ka ilusti läbi. Et kõigepealt siis raport ongi jagatud meie poolt siis 4 plokki, aga ta jälgib neid samu teemasid nagu siis ka uuringu raport. Ehk siis selle järgi teab, et mis küsimust siis millise sektsiooni alt otsida, kui näiteks raporti lugemise järgselt jõuate töölauani. Aga lähengi siis kohe esimese raporti lehe juurde, mis näitab siis strateegilise planeerimise graafikuid ja tulemusi ja zoomin siin natukene sissepoole ja siis saab näha seda, et siis iga vahelehe siis ülalvasakus ääres on tegelikult siis sünkroonitud filtrid ja need samaaegselt filtreerivad siis kõiki graafikuid kõikidel vahelehtedel. Ehk siis näiteks, et kõige esimene filter on siin siis organisatsiooni liik, et siis saabki siin valida endale huvipakkuva, et kas siis vaadata ainult avalikku sektorit, vaadata ainult erasektorit, saab vaadata siis nii teenusettevõtteid kui tootmisettevõtteid eraldi ja muidugi siis ka kogu kompotti. Ja lisaks on siis siin ka sektor, primaar, sekundaar, tertsiaar, paternaar.
ja siis töötajate arv, et on siis, meie jagasime nad siis, et eraldi on siis ka vähem kui 10 töötajat ja kõige suurem siis sektsioon on 250 töötajat ja enim. Ja lisaks ka siis piirkond ja muidugi täna siis ka juba varasemalt rohkelt kirjeldatud siis lisandväärtuse sektsioon, kus on siis madala, keskmise ja kõrge hinnanguga ettevõtted. Et nii palju ma lisandväärtuse osas täpsustan lihtsalt juurde, et see on siis arvutatud kulumilt, kasumilt ja tööjõukuludelt ja see on arvutatud 2022 kuni 2024 äriregistri finantsandmete pealt. Ja see tähendab siis seda, et ettevõtted, kellel sel perioodil näiteks andmeid ei olnud, alustavad ettevõtted või muud põhjused, miks ei ole siis andmed esitatud, et nende informatsioon siin ei kajastu ja lisaks ei ole siis lisandväärtust arvutatud siis avaliku sektori ettevõtetele. Siis mida ma veel tahaksin siin näidata on see, et teatud küsimuste puhul on siis tekitatud ka alajaotused. See on kõik selle siis eesmärgiga, et raport oleks võimalikult hästi loetav ja mugavalt kasutatav. Et siin on näiteks näha, et küsimuse puhul, kui olulised on teie ettevõtte strateegilise tegevuskava koostamisel järgmised tegurid, saab valida alajaotust sisemised tegurid, mis on mul hetkel aktiivne ja saab valida ka välised tegurid ja siis graafik muutub. Et selliseid on siin jaotusi on siin ka järgmistel vahelehtedel, et mis siis aitab loetavust parandada. Ja mida veel kindlasti soovin kasutada, millega võib-olla varasemalt ei pruugi kokkupuudet olla, on see, et kõik graafikud siin töölaual on siis selles mõttes interaktiivsed, et saab vajutada siis vastuse variantidele, et siin hetkel vajutasin siis finantseerimise võimaluste peale ja ta kohe tegi siis aktiivseks just selle rea. Samuti saab siin siis üksiku tulemuse peale vajutada ja tegelikult siis kõikidele variantidele on ka siis nii-öelda hõlje tekstid juurde pandud, et taaskord siis, et oleks võimalikult hästi loetav. Ja lisaks siis saab kõiki jooniseid ka suurendada, et vasakult ülanurgast siis. Käin siin natukene ka näitan siis järgmisi lehti. Et nii nagu ma mainisin, et osade küsimuste juures siis samuti on veel valikuvariante. Ja tahtsin ka näidata, et siin viimasel slaidil, et kus on hästi palju siis vastuse variante ja mõningaid tekste on lühendatud, et siis kindlasti taaskord ka siin näiteks, et ilusti nagu hõlje tekstiga näidatakse siis kogu siis variandi tekst ära ja näidatakse ka protsendid siis 2 komakohaga. Et jah, aga minu poolt selles osas siis töölauast kõik, et see siis nii nagu ka raport, nii siis ka andmelaua siis link muutub kõikidele huvilistele avalikult kättesaadavaks ja saate seda ise siis edasi uurida. Ja kindlasti me soovitame neid siis tooteid tarbida selles suhtes koos, et ühelt jaolt on see andmelaud justkui veel raporti edasiarendus ja pikendus, sest lihtsalt kõiki seoseid ei olegi võimalik teksti panna. Nii, aga ma enda poolt siis siin lõpetan jagamise ära ja annan sõna tagasi küsimuste jaoks. Nii, aitäh kõigile küsimuste eest, et need panid meid mõtlema, kuivõrd me oskame vastata. Lisandväärtuse küsimusele Brigitta juba vastas, et kuidas see arvutatud oli, see oli üks küsimustest ja tõepoolest majandustulemuste põhjal siis me tegime sellised arvutused, aga me valisime veel paar küsimust, mida siis lühidalt kommenteerida. Et üks küsimus oli siin selline, et kes peaks tegelema nende mahajääjatega ja sellepärast, et EIS tegeleb tõepoolest nende kõrgema lisandväärtusega ettevõtetega, aga väga palju on neid, kes jäävad sinna 3. kvartiili, tertsiili ja kes nendega peaks tegelema.
põhimõtteliselt me peamegi praegu otsustama, et kes riigis tegelikult mõtlema, et kes nendega tegeleb, et ma usun, et siin peaksid arutama nii EIS kui Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium, kohalikud omavalitsused ja ma tahaksin toonitada, et aeg on hästi soodus, et praegu just seda otsustada, sellepärast et tehisaru uuringud on näidanud, just Eesti olukorda praegu, et ei ettevõtte suurus ega paljud teised tootlikkuse tegurid ei oma rolli selles, kas ettevõte suudab tehisaru edukalt rakendada, vaid pigem see, et kas neil on kogemused. Ehk kui nüüd need kaks väidet kokku panna, siis tuleks mõelda, kuidas tekitada väikestele ja võib-olla mitte nii edukatele ettevõtetele positiivsed kogemused, mille alusel nad saavad siis edasi areneda. Ja see on siis erinevate institutsioonide koostöö vastutus, et kui me uurisime ettevõtete koostöö valmidust, siis tuleks rääkida ka riigi tasemel koostöövalmidusest. Teine küsimus oli siin seotud, et kuidas tehisaru rakendamisel neid planeerida strateegiat, kuidas tehisaru võiks võtta teatud funktsioone üle. Ja tõepoolest üks avastus või üks leid, mida me tegime, nägime, et tehisaru rakendatakse kui assistenti väga laialdaselt Eestis. See võimaldas ka väita, et innovatsiooni on näha igal pool. Aga millele on liiga vähe praegu mõeldud, et kuidas tehisaru rakendada niimoodi, et mõned ettevõtte funktsioonid oleks tehisaruga asendatud, näiteks personali valikul, kuidas rakendada või palgaarvestuses, mingites sellistes kohtades, kus tehisaru võtaks terve funktsiooni üle. Ja jälle, see on selline juhtimistehnika harjutamise koht, et mõelda seda, milline on meie organisatsiooni struktuur ja millised osad struktuurist me saame asendada. Aga võib-olla siin ma nende vastustega piirduksin, osa vastuseid on kindlasti meie raportis ja kellel huvi säilib ja vastused ei ole, siis ma kutsun üles kas avalikku diskussiooni algatama või siis meiega lähemalt suhtlema, et neid küsimusi edasi arutada. Tahan veel lisada, et kuna nüüd viimane slaid jäi päris näitamata, siis seal oli tegelikult kirjas kõik inimesed, kes on panustanud selle uuringu valmimisse. Et see meeskond on olnud tegelikult märksa suurem ja uuringus on ka kõik ära nimetatud, ka ettevõtted, kes meile andsid intervjuu. Veel oli üks küsimus valimi kohta, et võib-olla lihtsalt lõpetada kiire kommentaariga, et ka see on loomulikult raportis olemas. Saate näha, et kui hästi valim vastab üldkogumile ja saan öelda, et vastab päris hästi. Oli spetsiifiliselt küsitud, kui palju oli avaliku sektori organisatsioone valimis. Uuringus osales 10% oli siis uuringus osalejatest avalikust sektorist, erasektorist, teenuste sektorist oli 58% ja tootmisest 32%. Ja nüüd on see slaid ka ees, kus on siis erinevad inimesed ära mainitud, kes tõesti aitasid alamuuringutega kaasa ja igal pidi muul moel. Nii et täname kõiki ja täname kindlasti ka kõiki kuulajaid. Ja täname EIS-i, kes oli väga hea koostööpartner. Me koostöö kulges väga hästi just eriti lõpufaasis ja EIS muretses väga palju, et me saaksime parima esitluse teha. Loodame, et sellest uuringust on kasu, et ettevõtted saavad siit mõtteainet, et kuhu suunas oma arendustegevusi nügida. Meie poolt aitäh! Aitäh teile, oli väga põnev kuulamine.